So guys, in case you're wondering, buko ako niya pang morning ilimnon, it's because increase ko gid mo ako niya fluid ay thanks to Aventus. Taas ka lang ako nga creatinine. They're suspecting because of siguro sa lifestyle ko or sa akong man nga diet ko usually is very high in protein. I overdid it. I have so many supplements like whey protein, which is safe man, galing siguro na overdo ko bala perme. Gatake pagay ko creatine supplements, may HMB, BCAAs, which is okay. But I think lawig lang gina ako nga pag-take sa mga supplements. And find out nga ako nga creatinine levels are very high. Kung si Dr. Pambal niya, alarming. So, I need to make some adjustments. Gin-stop ko ang akong tanan nga supplements para hindi ma-stress ang kidneys. Because one of the stressors ng kidneys is kung ang mga protein intake is very, very high. Nothing wrong sa protein, pero kung ang kataas, pwede siya mas-stress. So, inuntat ko lang anay. Kag ginaiwasan ko sa buong red meat, which means wala ko kaong baboy, kag steaks, kag mga karne. And right now, gamay nga chicken, amo na ako nga diet. Mostly ako nga protein intake is coming from fish. Damo lang nga vegetables kag fruits. Tapos hydrate gid ko sa mga coconut water, siniblo, watermelons, any nga fruits. Hopefully in the next 2 to 3 months, mag-check ko sa creatinine is nubo na. Kaya hindi ko gusto nga maguba ang kidneys. Kag eventually basi ba dialysis ka ba mas budlay. Umuna subong sacrifice. At the same time gamay nga lifestyle change kay wala naman taga hubin. Ang sa pagbuli ko sa Pilipinas, every time magwada, tubig ang ginainom ko. Kag magkaon sa mga restaurants, although dumaan na magkaon sa mga sinugba nga baboy, isda ang ginakaon ni Toto. So, ang update ko subong. I'm gonna take you to today kung ano nga ako niya ginakaon. Kung ano ginakaon ko for last 3 weeks na. By doing this kind of diet, siguro ara lang ko sa mga 1,500, 1,600 calories. Take you guys today for what I eat in a day. Para sa health, kag at the same time para man sa health man sa kidneys. So, a big shout out sa Aventus. Thank you, kid. May lang kinabalaan pa. Kay Doc Mark, kay KK, the ultrasound sa araw ko da. So, mas nabalaan ko deeper pagid ko ano pagid ang kalagayan sa akong kidneys. So, thank you again sa tanan. So, I'm gonna take you guys today kung anong ako ginakaon on a daily basis. To open up my day, coconut, kag 1 to 2 cups of coffee. Muna na. Namuha ta pagid sang butong Ngapit Alright, so aton nga breakfast, ari, eggs. Siguro mga 2 to 3 eggs ni, nga scrambled. Nag-prepare ni Buki, tapos grapes. Breakfast. Before ko magkaon sa akong breakfast in bed, may inom tanis ng tubig. Okay, so do harianon la, ubas. Breakfast. Mauta. Mali, wala gid ko ka breakfast. Go straight ko sa lunch kag then dinner lang. Duwa lang gid ko ka meals. Pero subong since mainom ko bulong, maikaon gid ko para may unod akong tiyan. As advised by Doc Mark. So, tapos na ito pamahaw, so mainom na ito sa aton nga Renalog. Muna ang na prescribe ni Doc Mark sa akon, Renalog para sa health ng kidneys. So, ganun na, may hambal niya ako no, at least may unod lang ako niya siya. Danay, tapos mo workout Then, I'll see you guys later sa lunch. So, another coffee before ito mag-workout. Done. Manyaga ta. Ang lunch for today, giniinit lang ni Buki, is marguso, kag corn,
Kag may ari nga leftover. Hindi man leftover, kundi na luto. Naningadaan nga manok mga 2 days ago. Tingob para makasave some time. So, ano tayo initon. Air-fried chicken man siya actually. So, wala na sa fat. And sa dessert na syempre, natural. Mango kag, ano ni ganiman. Grapes nga, perti kadlag ko. Father, introducing yourselves to us, right? Guys, it's 8 p.m. So ating dinner is simple lang. Wala na nubusan na kami sang sandia. So durian lang anay for tonight. Para may protein nanta pero hindi kita man kita asari lang wafer lang ang protein bar. 12 grams man lang protein per meal. So amo lang ni ating dinner. And syempre hindi ta pagkalimtan permi nga hydrate gid permi. And for me amo ni ang buko. Inom gid permi damo nga tubig. Alright, so we're done with dinner. Big shout out gali liwat sa kay Doc Mark, kay Dr. Rhea Dichosa, kay Dr. John Canuel, kag kay Dr. Soratorio for the assistance kag sa tanan nga mga advices. So nakita nyo na ako na nung akong ginakaon everyday para mapanubo tani ang creatinine. Kag hopefully in the next 3 months ma-check ta manubo na para for my health and also for your education, no, para makabalo man kamo kung if ever may ara kamo sa kidney problems or let's say to prevent kidney problems hindi kita magid kataas dapat ang red meat pat hydration gid kag kung supplements kamo hinay-hinay lang ara lang pero dapat sa do average lang bala nga pag-take sa recommended daily lang nga allowance nga pag-take. So hope this helps. I-end ko na ding vlog. God bless inyo tanan.